Meukeue judi langsong, hana meukeue judi online langsong, hana langsong, hareuem cit huköm Teungku. Larangan Allah Subhanahu wa Taala bék talakukan. Adakala larangan nyan jasim, yaitu haram. Adakala larangan nyan ghairu jasim, yaitu makruh. Cara keureuja pakri hana adalah tatinggai mastata'tum. Teutapi adalah neupeugah lé Allah Taala meulalui lidah Rasul, "Fantahu." Meunyoe tieb barang nyang ka lôn tham, piôh. Hana memang toleransi, piôh total. Oh, han ék tamita maksiet ngon jak, tamita maksiet ngon duek, nyan pih hanjeuet. Hana langsong tacok, tapi tapeulapék pih hanjeuet Teungku. Kiban hana langsong, langsong tapeugét peusoalan buet desya. Bék langsong pakri peulapék bacut, tapi buet desya cit. Meukeue judi langsong, hana meukeue judi online langsong, hana langsong, hareuem cit huköm Teungku. Itulah, tapi pakri cit huköm dalam agama, meunyoe barang nyang neutham adalah tinggai lé gata, fantahu. Sehingga, watée troh bak tingkat ujong fantahu, watée peularangan peurtama hareuem arak, meunoe, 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 bak ujong geukheun, bék ilée yoh eunteuk seumayang, bah eunteuk malam, bék ilée jinoe, bah saat teuk, watée ujong neupeutrön ayat lé Allah Subhanahu wa Taala. Apakah afa antum muntahun, ka piôh peue han? Itulah tekanan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin jamaah yang terhormat. Lalu taklif nyang keunong keupada geutanyoe dua. Taklif adalah talab keureuja, taklif adalah talab tarak. Cara keureuja bak barang nyang neuyue, kiban-kiban nyang ék. Makna kon kiban-kiban nyang ék, kon pajan-pajan nyang ék. Beda kiban nyang ék ngon huköm pajan ék. Meunyoe kiban nyang ék, ék puasa ngon puasa biasa, puasa. Han ék puasa ngon nyan ureuëng ka tuha, puasa deungon mot. Ék seumayang deungon cara dong, teuka teuôt dan kong, dong. Han ék dong adalah keureujakan deungon duek. Ék peubuet deungon lagée nyan, lagée nyan takeureuja. Han ék peubuet lagée nyan deungon cara laén, nyang peunteng keureuja na. Inilah makna jih mastata'tum. Sunat biak nyan, wajéb juga demikian. Jamaah yang terhormat, meunyoe meunoe ka talakukan, nikmat Allah nyang ka neukeubah lam jaroe geutanyoe. Meunyoe lagée nyoe tasikapi nikmat Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe, nikmat Allah nyang ka na nyoe adalah ka terikat.